Eiddo, pwy? Heb i llwybr heb i oreithyn at y traeth a'r graig a'r ewyn. Heb i llwybr a'i wahoddiad. Gwelais heddiw fod gwaharddiad. A heb i mynd chwarae ganwaith. Bellach mae gorchymyn uniaeth am fod traeth a chraig a cewyn wedi troi yn eiddo i rywun. Pwy sydd berchen ar yr awel? Pwy sy'n hawlio darn o'r gorwel? Pwy sy'n prynu eiliad dawel? Hwn yn wir. Pwy all gydion yr ewyn? Pwy all gyfru'r holl gregin? Pwy all gloddio air yr eithin? Pwy yn wir? Pwy all gau ei ddwrn am dywo? Pwy all ffenso cri'r gwylanod? Pwy all ddwgyd fy mhlentyndod? Neb yn wir.